Weh, jang bagoyang, maso YouTube nih. Arumi, kenapa sih main Arumi? Hah? Ganti-ganti to. Ganti-ganti. Woi, ganti-ganti Arumi lai. Ketampa maso e. Sini. Corner. Der. Neles. Main tu pake sepatu. Besok ke barebutan dulu, bos, e. Tadi barang di Walela. Iyo, deng sapa, Pak? Bikin apa? Acara apa? Ibu-ibu. Oh. Ulang tahun tu. Oh, Ibra lai pung itu, maitua. Seng. Hah? Oto seng muat kapa la. Dong apa? Dong bilang itu. Tapi Biwa dia bilang, mangkali Ibra, apa? Ana-ana seng kasi maeng dia di bola kapa, dia seng bergabung ibu-ibu. Dia mo maeng sebenarnya. Dia mo maeng. Iyo, Ical ni barang lai. Tamaso di sini lai kumbang. Potong. Ganti. Balas. Oh, yang main tadi tuh. Iya. Tahu keamanan. Cepat. Kasih sakit saya. Terus, Wehong. Iyo. Tadi ada pesan. Dong baru sampe lala sudah ini. Jep, gobang mana ini? Dong berdua. Dong gawang mini mana? Dong maeng di gawang mini mana? Ada bilang. Sampai ekor, sampai ekor, sampai ekor. Sampai ekor, sampai ekor. Salah, salah, salah. Salah, adik. Woi, kamu tar bawa minum. Ngana. Bagaimana? Ini mata bulan. itu. Terakhir saya bermain. Air. Ih, jatuh sini, bahaya ini. Kurus-kurus ya ini. Is. Mana Ibra, mana Ibra, Ibra? Ibra! Sepatu mana? Ibra belum lupa, sepatu dari bapa. Lima kau ada di rumah, kau. Saya ini ada bola, main bola lagi kamari. Mana sepatu? Yo. Yes, saya begitu saya terus. Emang bisa shoot. Dia bisa shoot di atas pasir tuh. Itu rasa apa? Opa Ida. Main puas. Pulang tidor paleng sono pasti dah. Jang lai, jang pi lai. Hah? acaranya jam 12 to. Anak kecil baru itu, pokoknya jam 2, jam 3 baru pulang. Jadi, mau latih.